Эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева өте кейіні. Сахасыр гэрэби 4-5 кихи коронавирунан ырыдда, онтон отып 1 кихи төрен балы аттан тағысты. Республика үрінен кекке қайысқанын ұлтранспорын сүрідін қатчақта атылар. Чырапшыға пандемия кемегер нәхіленне жырықта бұл ұтығырты ұламы тұйқа айыстығатын программата сағаланына. Мені ханғылысын ұлғын томтыр бөлеген 9-10 сылы болан баран 100 мәл жақсыны елегінен білдерділер. Калыманы ұндаламан осав кен үріңе хәлер қарашанырғар атты боларға конкурс сағаланына. Сахасыргер әбейтердің 5 кейі коронавирунан ұрыдда. Мантан 34 кейі Джакускайға 11 кейі республика үрінден. Маны тәңе 31 кейі төрен балығаттан тағыстылар. Бұтығынан Элдірхан Айсы Николаев күн ақсыны тұлар брифнегер етінерді. Сахар республика таңғы ғылыбыт тест ақсанынан дойдүрінен бастыңдар кәкелерегер тағысты. Оларын намылығығыр өске әбіт бұғымайғы джексендерерден Элдірхан әтті. Кенеке бүгіндерге намылығығыр халбанға балайдағаны әлбәқиға жақұрдық. Білген түйістен тақса ке контактына ке аналистерін тұтыранды аналистері үйретілді тұрар. Білген нұра халбанға жүкускаттан кейіні медиктер үлігі жалылар. Қаста ке жүкуска қоракқа санавиацияның келілі. Хаста ақшонлары инвалидтер. Онтон халғы ситуация қайдақ барани хереттен бігі көрімі төсе бимерылық тақпыд. Ситуация онта бұл республиканскай штаб контролуғыр кетті. Онтон атын өттүйеретер болдақытына бігі қып отут бір кеге өттүйерен бәға тағыста балығаттан. Опсая күнге үстігін шатан тақса анализ оңыра болды бұтеді коронавирусқа. Бұ көрдірінен бігі Россия анализ оңырақсан бұтынан бігі Россия бір хамынтын бастың регионлары болан оны хер кері хәжі бұт. Еті түмінгер бігі ғырыны, бұхамай хағылының әддіғана, жонлар біле дөсі ғыржанлерден білбәтір дәқтеріне бұхары бұт, ол үйін еті әмтәйхенге еген ұттың бігі қатабы қастақ болар еті өттігер. Оның дөсі түгілетен бігі қаяндағаны, бұтығыдағаны білеген еті әгінің шетен мералар хымдабыттырынден бігі олық қытанақты тұтуықпытында да, особен жүкуске көрікі, масыштен режимі, оны әте ұлыса дақса ғамыты, енген бір түхекілерінің күші дайқанады. Тоғыды дайқаны білеген ғамын өте әлбәқеті күн әгі жатырар кейлік жүкуске көрікі. Жүкуске көрікі бұғырыны, бұ жаңы намтаттақ бұтына, қамбаттатақ бұтына, жәтшуаны бігі коронавирусқа еркіқтақ бұты. Улыз бағылықтары нәхеленне лоғынуына дару бұйетін қарыстырға бары күйі ұруақта ақтар ден Елдірхан видеосы бәстіңге ұтылы бұт мұнияқ қатты. Улыстарға вирус тарғанан әрі ұры улыз түргеннік бәрелілен сөбін тоғылыр. Оның улыз бағылықтары ұры қайдақ тарғанарын көрін арас қатшықтыр мерелері ұталып баққа ұғыналарғар сұрудақтады. Маны тәңе местетігер коронавирус ұтары оқсуғасыл жәрмет персоналы күтті арас өйдөспет түген тақсы соқтағын ұйында. Коронавирусы күтті ақсуғы кемегері медицина үлігіттергер 2 федеральны ионына 1 регионнағы төлөбір көрілдер. Бұ қарчы кемеге қаған төлөнерін, онына қас кәмейінде боларын дұруби қарыстабыл министері Елені Борисова бұғарды. Ол құрдық Мишустин төлөбірі дені аттамы 215 нөмерді ғурағынан бәрелілері бей қарчыны коронавирусынан ылжыбыт жоны қытары үлелер бір астырылы ықтыра. Манна сухау көмі амбулаторияға стационарғы үлелер бір астыр, онына орты онына чығы медицина персонала керер. Онтон 4 нөмерді ақ Путин ұрағынан әбей төлөбірі қығыл зонаға, ол әбетір ковидтағы жоны қытары құрук контакты ғасыл жарылы әттер тұтықтыра. Бірас ағыс 10 тұғынша, орты персонал 5 10 тұғынша, атшығы персонал сүрбі 5 тұғыншаны ұйғалы ықтыра. Манны смені үлі чаға ағылыба төлөбір бірден. Итені ковидтағы ұрақтырға барар ғанал прикағынан бігерген мет сухал көмелі әттері әме әбей төлөбірі ұлықтыра. Сухал көмі бір астыра 5-10 тұғынша сестерелер соппардар сүрбі 5 тұғыншаны тұтықтыра. Маны тәңе республика Елдарханың жағалынан коронавирунан ғылжыбы жоны әмтері медицин өлі әттерігер, оны обсерваторға өлелер жоңы әбей қаршы төлінір. Бір астырға 6-16 тұғынша, орты персоналға 4-10 тұғынша, медицина чығай персоналығар сүрбәлі тұғынша солқобай әбей төлінір. Бүгінге мұзыстырайдағы төлөбірі бар өлі әттер тұтан олар олар. Онтон Хатуглулинге Федеральный университет устужандарыттан әбей 17 кеге коронавирустан өтерді. Уапсайы күхөрінден 115 кеге ылжыбытыттан күн бүгін 32 кете өтерді. Уапсай жа обсерватор болан тұрар Жондыр Обетін университет клиникатын ұбырастыры кәтелдір. Ректор Анатолий Николаев Уапсай жа балыға бол батақ үлігеттер ұбырабыталыстыва әбей төлөбірін ұлар кықтара суақ тенетінерді. Оларын үрдік өрақ жалтада бәйті әбей төлөбір көрірі табулар.
идем на будет выплата тексибетер, то есть такая выплата скорой помощи в Лехтерегер. Она была стационарка, именно был коронавирус, МТХДР стационарка, в Лелиш, где много берелехтах. Это федеральная, вот и выплата на баратан крестил-роллер. Бега хотя так мы тянем им бирокрах траву. Ока нам блин оперативного штаба кота еще бати говорю лихи делают. Минул егер киллер битре говорю Валерий Нулин не обсуждает делают министры кота мне капсулы хотя делают. Он бы обычно спеха к этим бирокрах где битре. Он механизм вот такой дамбут бежен на бутоне мне кота гахала подпола. Атын соңнарга күніскі данайынан өлінер үске мұз кәбәйі луғығар қойуды құстар. Сангарға ұдағыма ағыз сөз сәтті 12 сантиметр. Құтталла кірбейманны 11 аңар метрі. Онтан алдан өріске Верхаянскі перевостеке ұдағыма 933 сантиметр. Зырянканныгар ұдағыма құтталла кірбеге 160 сантиметр тейбет. Бәғе оперативный штаб ғарытынан дәлбетептерейлер үтіліп тұра дықталтай ғар арыларға. Ол төмігер мұз қарыта дәлбетептерейлерін ұжы өдік барды. Білейін дықталға да шеріктегі дағаны ұтағыма түйе тұрар. Оты білейін үрін болған табытын құты үрістер бетігер. Хамын түйірен қалымаға. Халамага блин зиряканы ханими 100 километр асты. Кемел олкунан баран балганя балай даны устук. Зирянка утушта болан баран блин урта халамага же бу күндерге хүлбе бириске хүлбе киске мен хүлбе бирис хүлбе киске күндергер муз камсы демет күтебет блин каракай камсаганы рожа халан бар урта халамага. Эпидемиологическая бухгалтерия устугунан ситемден салгын сыттыктах судунанан пассажирдар тахы ымыйын отут бир күнүгер дери токтото. Өлөнөр үскө Жукускай аллара бестеги Жукускай Кангалас сотту Кангалас кайысканан. Алдан үскө мен алдан кескил мен алдан маршрутунан. Бутунан регионал оперативный штаб итиндере шманы теңе усула аллары турарынан себестен бүкемне ихнеги у транспортынан кекке кайысканан пассажирдар тахар улемие токтотулар. У транспортынан медицинский телитеттен анал суруктах искен ырлах гражданнар, бүйер ырхақтар, үлелері тоқтаба тоқтерелтелер үлеттері онна темир суынан кәлбет билеттеғ пассажирдар қатшығы соқ туанықтарын сөп. Оны тағынан бейеқі бұл поробны переправаларға жон именні бәйтін мастанатынан бәйтін жиыларығыр барар болағына бұл қатшықтағандар керілі өттер. Именні бұл күннәқі поробны переправаларға бұл коммерческе селге таксинан тағалар жонуға бұл болар. Оны тағынан бияқы бұл грузовой перевозкаларға ме ограничение хоқ. Бістеяқтан воздушный подушканан білеген әме бұл определенный ограничения келбет әрежонлар жақтырын әр. Именно өлелей жонлар, әме бұл диалиста жонлар, әме бұл онкология направлена жонлар, оны көр жонлар жақтақтыр. Оны жыды білеттеяқ бістеяқтан келер жонлар. Указ толутын контроллағыны бияқы бұл МВД, транспортный полиция, оны Хорох местелерге, переправаларга, гаилар, от постера бар болықтыр стационарны. Онна мобильный постер. Онна судна, определенный судна, перешалғы кәлергер, онна именно бұл көрсегіні, онна бұл жонлар қайдақ жаларын, қантан кәбеттерін бардың бұл тоқтаторгына өлі барыға. Республикаға юр бағарын ақсаны әлбән бейеске тәңнесті. Уат амма ұсалдан онна чурапчыл ұстарыға ромайыр. Обсайлту нюске хи онна түр техника омулар үлетігер сылжалар. Үлеттер сүрін күйі нәхіленелі ақпуынларға бағар тейбетін туғығар ұраллар бары превентивный мерелер еліналар. Серге оту хардыбат анал балағалары қағалар қарғыз тұраралар. Нәхіленеға онна экономика бейектергер құттал білінгіте суаға абат. Россия лохтоқтыры үхіттен 16-тығар дері саастақ оғығы төлебір ұларға госуслуги портал дөңгі сәттем өлуен саяпқаны берділер. Мандық данлайы дойду себәске министерства тағылар. Госуслуги портал үлелеғіттен бұ қаршынан төлебір өңетін ордық кеңлік туғандылар бәл дейтер 1 минут егер үст тұғыншаттан тақсы саяпқа кербет. Онтоны бір кемді ақ төлебірі бәс ұйыны маңнығы күніттен сағылан ағылы саяпқаны бұйыл 6-ні бастығы күнігер дері тұталылар. Андай дугау турбут коронавирус пандемиятыны жеға оларын бары ирденілілер бұра балалары тұтуған табыға стақтық ағарарғанан чорапчылуғын жалтата, бәйе тергеніттен доқуатуларға, жарықта боларға нехеленені тұқа айстыбатынан жарықтанарған ғырды. Программа номну үлетін сағалаты салғы чорапчыта коллега бұд Нюргияны Осипова сюжет бергірі.
Бүгіннерге чырыпчылығын жағалтата Джон Серге Беяғыротын терінерігер қаңатарғаранан карбонат депилициялары саяпқы бұғытынан Новосибирске қораттан транспортына ярскотын ойынан тұран тейтерді. Нәхелектер анал графикінан кейден депилицияларын ұлан сағалатылар. Чырыпчы нәхелегер ағығын тоғыз депилиция кәлі бүгін тағылан бұтын әті әджавыт бастықынан нәхелекпе тәтті тоғынан рақса әджар Икли чаханын бұл жон мұтор бертілен білген жон әлбағым ұспаққа икли тоғынан бертілей жауыд. Бұты пандемия кәмегер ұттаманық жон ұлысты маңық өй әбіті бүйірдіғақ жүгей жон мұтор әйдердер. Бұл ұсты кәмге қаз бірді үл бәйті ағыроттақ, кәті қайыстывалақ болара қайатар дағынын адалақ. Оның бұл чәпчегі сығынаға кәлбет үшігі қайыстывалақ карбонат депилицияләрі жон сәрге үйірі көте ұлла. Отан жет вақпыз іздеміз бүгін тиенін жақсым ола доқтыз бітті. Бұл Бүгін әкебе ерінді бітті. Жүрес Аллах сатыра барылары. Жәннен жәт о, үйнәй бәні күйін ұлғалары бағыры. Ұғырыппыта ға, ұғырыптан кәлейтеген үдді ғырыққан, оныннаттын қадда бүлгерді бәпілі коронавирус еген үйрі жақ әлбәті. Кеге бәтін рәк тұғын сен бағырар, оны хенаттан Оны күйіскеттен бәбіт үйіндерім мүт, сендер бүтігер қолы бұтығыр сиетәрі мүт. Бұл бұл хаста жынның қолы бұра, әдәддер әмейеттен ғатарын әшілер. Шөйеп бәті қыттын үйіні үйліғық бүтте мүт, үйері көте ұлы тұра бұт. Бұл күрдік барыта 310 саяпқа кербіт. Бастығы партияға 316 теплиса кәлін түңі тілінне. Мантан түйін өссі 147 теплисаны 2 рейс ағылыға. Улыс жағалтатын жағалар жекерген экономикатынан жарықтан ден пилотный программата коронавирус өрітін Джон Серге Чепчекеті қағарынаргар сыйылақ сағыланна. Нүргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телебінеті, Чырапчы. Өмейін 19 күнігер сүрбе саланнара Түгер Новгород обалығығыр, Илмен көлкітілігір Саха бойыттырғаранан мұт мемориальный комплекс арылыбыда. Улы кәйсеттон 5 сылғаранан Саха Республикатин бастаяны бірістебет-ірістебеті комплексы сетерен қоторын саңардан берді. Өйдөбіндік мұрамарыны плиткан олардыттылар кейі қамарғыр бордюрдақ саңа сол сытты. Күрі әкрас қаланы оны Илмен Өсі бір сүрін олары аттақ солақ табличка, яталар табличкаға комплексі тобыл бұд Дмитрий Савинов, тұтуыны көгіләтші сұруятшы Игор Неймохов онна Саха Серен бастықы президенті Михаил Николаев аттыра сұрылын олар. Мәне ханаласылығын томптыр негілеге 9-10 сыл болан баранны джин историческа ихатын сүкті. Мирона Свинобоев бағылықтағы негілег жағалтыта үгі сылларға тұру арсан сүйрен көтен соқуынынан бігергеттерін ұстаптарын олардан мантын инне томптыр бөхөліге үгіс мәл жақсы негілегеден білдірілінне. Негілегке бұл сыллар ұсталарғыр үгісер үттіғы бұланына хөлелер ұтылынналар. Дерің ба историялақ, жоғын жонноқ, керай ұлқалақ, үхіз мәл жақсыны хелегер, томтор бөхөлігер, ұлысқа бастықының бұрды күгітін құртопы елордудың сағылабыт, ұлыс күлубата Ойбан Панамарев, олорон аспыт олығын, нехелек историетін кепсиір көрдірер түмелен орын олық доқтор күлубат ұттарбыдан парын макетін сөргіп бүттер. Тұхыннары сайынлар үлелер түмелге бұлыр тұттулла сылжыбыт малсал араға қарайылан көрдіруге тұрорылды бұт. Ол ампар алыра бейдеревіне бүттұрялақ тұмтұрғы тұрарардағына Ойбан Панамарев тұттар бұт. Онтон үйен кепсиринен манчары келесіздергер көміскенер қаққаланар ғына үш күні хигер сүрді қалбақ кейі үлелен тұтан бітер біттер. Олан пар бұтын болдағына іті қырайы өредер ұлыстағы музей тағығар көрін тағарын білген республиканскай значениялақ памятник болан тұрар. Бөлі көсі бір кереме істетінен тұпсараның ұру сылығар тұтылды біт ие іскі бері болар. Нехелекке сәтте жырой ие олоран аспыта. Олор істергер онтан тақсағыны төретен итен өреттерін. Жоның ұрбұт Ленинград благадатың қыттылаға Людмила Афонская, Матриона Сибиновоева, Тоғыз ола Сибирский армия кәкетер сұлыс палавыт Варвара Эверстова күрдік Джон Серге тіктір жұрой иелерге сүгірген, мақтанан тұтылды бұт іскі беркен чәрі чаты етіге сүрін солталақ. Герой иелер бет күшілері ара сірттен келен маннаттан бігі нәлек бітігер кенет болан олық сүйен, әлбеқ оны үйтен, өретен олық. Атақтарғыр тұр оран білейін өті кеннер олары арас, республика арас ұлыстарынан олар олар, үлелелер, қамсылылар, сеннері, қос сеннері, сұрақтары манна бағылар. Сайының манна сайды сылағыр олары кәлін іскі берге олар долуыт мастарға сібеккілерге ұғы күтан көрін істен иелерге мақтал білетін білдерін
күйіс көмі болаларын олықты оқтыр белейтелілер. Бұқырдық томтордор беліңгенен өз мәлжақсын елеген олықты оқтыру, нехелектерін историетін ұмны баққа, кенағыскі көлінеға кепсиір білхендер арсығылдақ, үгіз бұланына құлене ұйталылар. Зои Герасимова, Сақатер Веденеті, Мен Қаңылас. Жукуска лохтого ус Юрий Яковлев и кинеделе устата мастан велосипед кыган орды. Оңгохук тута лохтоохтор болгомтолорын сүйдде картыскага түйөн багалах үгүз. Юрий бу велосипеди оңгоргор ретро культураны көрөн ийим кирде, онун сирдетинен айдым туттум деген кепсир. Мастер 2016 сыллахтан уханан сагалабыта маныха Юрий Арас чертюгунан тутту батын этер. Үй курдук чабарды. Күнгө каратык такка-такка, ну, Биринер бивин, кинер бивин, девик, Антон уже Бартон Хомаянкиран бараган, бревик келигин, туга хебе, туга сыскутын, Бартонник уже анализ таны им баран уже Хомаянки беспетен. Бо каскин бо, үскин бо, бивин үскиним, хүрдүбүтүм, билим бо на тухчен аттын тибем, тестовай, испытания гыдер курдук. Олегин бо на Антон, Икки сманык биле хепетен оравын, онна уже тупсулах им болуға, модернизация лах болуға. Онтын білі куратолоқтауға Николай Степанов ұс болу арас өретін бағылабыт норуот мастера. Кене әлбәқ көрі күрақ кейлаға, онтын үлелері таз дойдуға күттие, бейрен әллер салғы келер сюжетка. Бұқұрдық Николай Степанов мастерская егар харсырдаттан үйле. Онтын қомыз бұхақ батыя барыта уранлық талбатық чачулдан тақсар, кехе керек сейре маннан ұғыллар. Бүлі әннігар ақталдиян ден бар, бір істен бұлыр күрікку. Онны бұ маннық бұ темір тастыра барлық, бұ ұруда ден. Оны тиян ұт үштағына тиян қомы ебін. Тұнылған мұны меде. Уаран темир Аллах бұныттан еме бұхаға ең тұндық маңнық тұттармалымыз тұлды. Бір уары еген, бөбі ескейлі отып кейлі еген. Олар онтан сақылы бұрағылар еңсе оған кейлі темир еген келе болғы. Кихи болоққа келерігер туақ иделіақ жарықтақ болара әрдеттен бұхылан бұхарылан келер дейлер. Оны табатайын бәйі олығын жаханнаққа сана құту сайдар сарғыланағын. Ол күрдік Николай Степанов өбігетін мұндырын ұтымнан айылғатан абытталанын сайынларан ұс болу ара сөріттерін бағыла абыт. Нұруат мастарғар тие өммет. Нәйлектер ақастырлар, бұқылыра көйі әтті 15 сылығар анан бетерәнлерін, бюстары, үлі тіл бетерәнлерін ұңыртыр бұқтырай. Аты білген өнің ақастыр үші бұғақ, қомус, өнің өті ұңыртыр олар. Мұс ұңығар бұның Аляска бар әді ұттақ бұн. Оғар дақпеттен мұқылыра әті қартыны күрілдір. Бұл қадда мұнна кияны тұра Аляска бұны Америкаты яқығы бүйінген демен. Бәй мұнмы қадара тұққыдыр әті бұн. Мұз күріқтенге атан үлі лейхе жамын оның бары біттен оның оты бара мұны оты күттіп. Баста қал біттіақын. Мені барты баға ғана құлғыра. Мұны толыра қатағын. Еті күрдің ұраның ұқықтары оңырор жоғын жоғырдарынан бейелетер ұстар бағыларын тұқары өбіге сетіме бұсты бат, ұжоры тұмнанар, сақалы олық салғанар. Александра Қабытшарова, Саха телевидениеті, Бөлі Луха. Орто дойду зоопарка Калыманы уны Ломоносов тен үрінге хәлер ақсыннега күнсірін көрбіт крачанырғар атты буларға конкурс білдерер. Бағала Хаджоны бәсіген маңнай күнігердері әхәчәйінге атты ол койдан орто дойду зоопарка социалі сетімге бар бары страницаларғар үті қатын сөп. Әбетер Роснефть компания үлігеттері инстаграмғы онна ВКонтакте бар тұлс аккаунырғыр әмейіз аты көтелілер. Салғы бәсігені бәхес жылатығыр тұлағы рейге күнігер қоластан түмігінен бастың аты талықтырам. Санатабын өсі өз сыллағытан ұрот қарчаны ден аты талан үріңе әлер бастықы ғолырғыр еңер біде. Сонымыт әтіндік бейгені күтті бірге бол бұқытығыр мақтанабын дұробай болың көрсе қадері.